Lutgarda Jimeno, Eric Pantig, Avelina Santiago, Arnie Vichel Santiago, Teresita Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian Christopher Cristobal, Cedric, Liza, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Estrella Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlin, Sean and Luan Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Magel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dush, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Gungon and Kayanan family. Birthday, Alfonso Ocampo, Feliciano Malig, Sanya Salonga, Alessandra Kylie Razon, Ricardo Hinco, Christian Jerry Evangelista. Safe travel of Melba, Camille, and Luis Suva. Para king makapasubaling kayadwanan di Tricia Laksamana, Humphrey Heroso, Diane De Leon, Jenica and Justin Camiling, Yvonne De Leon, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa, Jeremy, James, Kevin Nagayo, Lloyd, Jeremy Culala, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Herner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gozum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris Conrado, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Ramonita and Ronaldo Bolos, Virginia Kayanan, Grace Kayanan, Violeta and Danilo Gungon, Joel Gungon. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Lito, Sam, and Paulo, Francie Reggie Layug, Glenn William Maxins, Crisanto Taruk, Corazon Mauricio, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil Nelwin, and Princess Melchor, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Ross Cedric Gustillo, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco. Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henadina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Meneses, Lucia Torres, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Irislin and Antonio Alcana, Aime Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Medardo, Romel, Lito, Antonio Romero, Edna Santiago, Paulina Ocampo, Jeramil Purificacion, Librada, Clarita, Edgar, Claire, Frances, Anthony, Esteban, Teresita, Tubil, Cecilia, Gregorio, Maxima, Foleng, Sia, Emerenciana, Salvador, Reina, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Kisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Mener de Mesa, Ricardo, Sia. Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscilla, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Aime, Kiel, Harbin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serapin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Sr., Reynaldo, Elena, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Sr. and Jr., Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among, Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina, Elfreda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kaye, Julieta, Maria, Francing, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolan, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Jr. and Sr., Estrella, Orit of Stain, Paulina, Feliciana, Macario. Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Henorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Sr., Filomeno, Agnes, Hipolito, Perlita, Rosario, Roberto, Jose, Nestor, Susan, Lorna, Flor, Jose, Primo, Kayanan, Ignacio, Pasencia, Nati, Malig, Victor, Malig Sr. and Jr. At ding magdang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Sabian de la ngan ing Dios tamung Ari, uli sakiut idalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nung ing kekayung pamanupad king kaburian na ning Dios mababo mu, ngana ning Ginu, e kayu milub king kayarian na ning Dios. Ing matindi at tapat a kayapan manatili kekayu ngan. At Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding amanu, e ra asukad ing degulan na ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristo Jesus. Iangat mu ke sanang lagpas karing angganan a papusan na ning yatu, ban keta, maging malaya kaming lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at atuklasan mi sana ing tula mi king kekang ligaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ring Ari. Nganang Elias kang Aring Ahab, "Muli na kayu at mangan, uling daramdaman ku nang daratang lalagusgus ing uran." Inya minuli ya i Ahab ban mangan, kabang i Elias naman minukyat ya king taluktuk ning bunduk ning Carmelo. Dinuku ya angga king gabun at ing buntuk na atyu pilatan ding tud na. Ngana king keyang alipan, "Sulung at lumawe ka mu banda na ning dayat malat." Meko ya ing alipan at kaybat migbalik ya. Ngana kang Elias, "Ala kung ikit nanuman." Pitung ulit nang sinabing Elias king keyang alipan ing sumulung ya at maglalawe. King kapitung ulit nang pamagbalik, sinabi na keya, "Menakit kung malating ulap a kasindagul ning gamat ning metung a lalaki a paitas tulid ning dayat malat." Kanita nganang Elias keya, "Mamalagwa ka, puntalan me i Aring Ahab, at sabian mu keya ing isadya na ne ing karwahe na, at muli nang agad ban e na arakap ning uran." E miglambat, mitakpan yang makapal a ulap ing banua. Tinyup ing angin at kaybat mebaldug ing masikan a uran. Sinake ya i Ahab king keyang karwahe, at memaligwa yang minuli king Jezreel. Dinatang ing upaya na ning Ginu kang Elias. Bebat nang miyamas-amas ing imalan king awakan na, at mamulayi yang makauna kang Ahab anggana king miras la king Jezreel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, karampatan mu ing purian da ka karin king Zion, O Dios. Ulitan taya pu. Karampatan mu ing purian da ka karin king Zion, O Dios. Ing yatu keka yang dalarawan at pauranan, layun pataban ban mamunga yang dakal. Ibat banua tutugtug na ban ing gabun palto yang miyayaliwang pupul. Pakibat. Karampatan mu ing purian da ka karin king Zion, O Dios. Makanyan mu ngang sidya para numan mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanam at mamungan dakal. Pakibat. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king kabiayan miglabis-labis la. Ding pipagpastulan mitmu la karing kawan, mipnu lang tula ring bunduk-bundukan. Pakibat. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at i Ibpa ku, at aku, manuknangan ke keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian na ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu milub king kayarian na ning Dios. Dimdam yu king kanita minuna makautus kareng taung e ka makamate. Ing ninumang makamate, mikapakibatan ya king arapan na ning piukuman. Dapot ngeni aku, sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king keyang kapatad, makipakibatan ya king arapan na ning piukuman. Ing ninumang maglibak king keyang kapatad, mikapakibatan ya king arapan na ning Sanedrin. At ing ninumang sumabi king keyang kapatad, "Ala kang isip," miugse ya king api ning impyernu. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios at aganaka mu king atin yang samang lub ing kapatad mu, lakuan mu pa ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad, saka ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalung keka, makipagmasalese ka keya, kabang atin kang panaun, bayu na ka iyarap king piukuman. Nung ali, intrega na ka king hues, at ing hues ibie na ka karing pulis, at ding pulis ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Thursday pu kekayu ngan. O, malyari pung paki-greet tala namang Happy Thursday ring kasiping tamu. O, kumusta kayu pu? Kumusta kayu pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Tandanan tamu sana parati, king nanu man susulungnan tamu, kayabe tamu ing Ginu na kapilan man e maglakuan kekatamu. Amen. Amen. O, palakpakan taya pu ing Ginu na parating malugud kekatamu. Huwebes ning kapulu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Yes, mibalik tana pu king karaniwan a panaun. E ko pu magtaka bakit makapamuti ku ngeni. Uling ngening aldo mu naman pung iti, pagmasusyan taya ing maulang nang kapiestan Kristo, anting pamuntuk da ring sablang pari, o ing kapiesta na ning Christ, the eternal High Priest. Ne pu, i Kristo bilang tune pialimbawanan king kasuyuan anting metung a pari. Ne pu, ngening aldong iti, nanu kaya ing malyari tamung bakalan? E ku pu balu nung dimdam yu ne ing kuentong iti. Minsan pu, ing metung a pari, kabang magomilya ya, kitlangan no ring tau, ngana, Uling ing buri nang ipuntu king homilya na, ya pin ing tungkul king kamua ampon kapatawaran. Ngana, malyari la pung magtas gamat kene reng alang kapate ngeni king bie ra. Ing alang kamua a tau ngening kasalukuyan. Ala pung magtas gamat. Ne pu, duduku la ngan ring balang lalawen na ning pari. Mekad ring e gana-ganang sinimba kanita, anti ne pu atin la ngan e pakasabian, o agyang pakananu, atin lang kamua king pusu ra. Ba, kabira-bira, uling a makaduku la ngan ing metung a matua king kalagitnaan, ne pu, tinalakad ya. Kaya nganang masikan lub, sinabi king pari, "Aku pu, Among, ala ku pung kapate, ala na ku pung kamuan a tau." Kaya ngana ning pari, "Ba, lawan yu na, ne pu. At least, ating metung kekatamu ngening parating papakit ing lugud kareng kapara nang tau. Uling ala yang kapate king bie." Kaya ngana pu ning pari, "Palakpakan taya pu iting matua, i Lolo," ngana pu. Pelakpakan de pu reng tau, uling makapagbilib ing disposisyun na niting matua. Kayari da pung pelakpakan, siyempre, ing pari, ne, lepitan ne. Kutang na, ba, makananu mu ing sikretu na, bakit makanyan ing pamanugali at disposisyun na king bie? Kita ngana, kaya nganang mekibat pu niting matua, "Ay, Among, ala na ku pung kapate. Mengamate no ngan pu kasi," ngana. "King kakapanalangin ku pu karela, ikwa da rin pung memanyas ring bipa ning mayap," ngana pu ning matua king pari. Ing pari pu mengasdan ya, ne pu. Penalangin na la pala, kaya mengamate na la. Nuko ing matua, ne pu. Pero kidding aside, metung a emosyun, ne pu, na natural kekatamu, anting tau, ya pin ing kamua. Tutu o ali? Tutu. O ausan tamu pung anger king English. E ka normal nung e ka biasang mimimua. Lalu na nung atin naman e masanting a malilyari king paligid mu at kaybat ala ka man gagawan, ala ka man reaksyun, lupang atin mu namang problema ka kanita keka, nung e ka biasang mimimua. E gana-gana pu, ne pu, kamua, uling madalas isipan tamu ing kamua, it's a bad thing, ne pu. E gana-ganang kamua marok. E gana-ganang kamua matsura. Maniwala ko pu kanita? Yes or no? Yes, ne pu. Atatandanan ye pu itang eksena nung nukarin ing Ginu tang Jesucristo, minta ya king bale na ning Ibpa na king templo. Nanung gewa na? Penuwag no ring lamesa, ne pu, king templo at kaybat talagang ikit mung bimua ya kareting taung gewa deng palengking bale na ning Ibpa na. Atin yang buring itulid, kaya makanita ing reaksyun na. Minimua ya kasi buri neng salese ing bale na ning Ibpa na. Gewa re kasing e masanting a lugal iting bage o itang lugar na dapat lugar ne ning Apung Ginu. Ya pin pu ing aus tamu kanita, good anger. Ne pu, namimimua ka kasi atin kang buring itulid. Masanting at mayap ing tangka mu at pagnasan mu. Potang ing mimimua ka uling buri mung labanan ing marok, ing e masanting king paligid mu, that is what we call good anger. Amen. Amen. Pero, sabi tamu pin, maralas ing lawe tamu nung atin good anger, atin mu namang bad anger. Atin mu namang bad anger nung, ne pu, nung lawan tala pu, nung ustu la ring terms ku, ne pu, nung kamua mu ing panibatan, nung ing kamua mu panibatan na, ya pin itang e ka mu mipagbigyan, na ing kamua mu pagugatan na, ya pin itang e ka mu mipanusigan king pansarili at makasalanan mung kapagnasan. Metung ita karing maling kamua, ne pu. Maging mali ya rin ing kamua, potang pelambatan me king pusu mu. Up to the point na mananam na kang sakit lub at e na ka biasang mamatawad pa. That is wrong anger or bad anger, ne pu. Maging mali ya rin ing kamua, potang e ta na balung kontrolan ing sarili tamu ketang ustu at mayap, na imbis na makasaup tamu, lalu ta pang makapanasakit kareng kapara tang tau. Ikwa ye pu ing buri kung sabian, yes or no? Yes, ne pu. Kaya nga, nanu pung, kaya king anti kaniting paralan, ing Ginu tamung Jesucristo, king kekatang ebanghelyu ngening aldo, paganakan na kekatamu ing e masanting a kamua, na maralas sisinup tamu king pamilubluban tamu. Ing kamuan na minsan dadala tamu angga king pisamban. Kailangan tayang ibulus ing kamuang e masanting, ilako king kekatang sistema. Uling nung ing pusu tamu sapak yang kamua, kapatad, e ya milugal ing Apung Ginu kekatamu. Tutu, ali? Tutu. Kaya nga nanung sabi na pu ning Ginu king kekatang ebanghelyo, ninuman mimua king keyang kapatad, mikapakibatan ya. At tiglungan ne pa ngana, nung atin ka mang yayain king Dios, at aganaka mung atin ka pang samang lub, munta ka at makikasundu ka pa king kapatad mu. Mas buri na ning Apung Ginu ing marap tamu keyang malinis tamu pamilubluban, ing alang kamua king pusu tamu. Kasi pu tutu naman, ing amanwa na ning Ginu, agyang makananu ka pa kabanal, potang atyu ka king pisamban, nung ing pusu tamu sapak ne man kamua kareng aliwa, balamu ala pung kwenta ing gagawan tamu. Kasi ing Apung Ginu maglugal ya mu karetang pusung malualas, karetang pusung alang inanakit, alang kamua king pamilubluban da. Amen? Amen, ne pu. Kasi pota, ne pu, ala tang pamayaliwa kareng Pariseo ampong eskriba, na sasabian na ning Ginu mu naman king kekatang ebanghelyo, na kabud la mu pangkilwal a disposisyun, kabang king pangkilub dang pamilubluban, sapak no man karinatan. Mas masanting pu ing sisimba tamu, na balu tamu king sarili tamung mayan ing pakiramdam tamu, uling alang kamua king pamilubluban tamu. E ka kapilan man maging masaya, malaya, at mikatune kapanatagan king kekang pamibie-bie, nung sapak kang kamua king kekang pamibie-bie. Amen. Amen. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, ngening aldong iti, paganakan na kekatamu ning Ginu. Wa, masakit ne pu ilako ing kamua, lalu na nung apanasakit da kareng aliwa. Masakit mamatawad, lalu na kareng mekapanasakit kekatamu. Pero kulitan ku pu, e ka kapilan man maging malaya, e ka kapilan man maging masaya, e mu kapilan man panamdaman ing tune kapanatagan nung sapak kang kamua. E ka makatuki king Ginu nung atin kang kamua na e mu agyung ibulus king pusu mu. Lawan ye pu ing Apung Ginu, ing pialimbawanan tamu. Dakal mu namang mekarapat e masanting keya. Pero itang kamua, ala kang akit keya. Mekadan yang ketang templo, aliwa ang pamikatagun tungkul kareting Pariseo. Pero inotenam reta ning Apung Ginu king pusu na. Peburian ne mu itang kamua, ban mitulid la. Kaya kekatamu sana ibulus tamu itang kamua, ban tune maglugal ing Apung Ginu kareng bie tamu. Amen. Amen. Kaya ing hashtag tamu pu, ngening aldong iti, Huwebes ning kapulu nang Domingo ning karaniwan na panaun, at kapiesta na ning Christ, the eternal High Priest, hashtag, ibulus ing kamua, ban maging malaya. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag, ibulus ing kamua, ban maging malaya. Nung anggang ngeni atin ka pang taung e paksabian, atin pang kamua king kekang pamilubluban, balu ku pu masakit, e masagli. Pero gawan mu ita, ali para keya, nune para keka. Kasi whenever there is anger, there is pain underneath. Nanu pung buri ku sabian kanita? Na minsan, ita ing magpasakit kekatamu, kaya masakit susulung king bie. Masakit pu ing mamatawad, balu ku pu ita. Pero mas masakit itang e ka biasang mamatawad, itang atin kang kamua king kekang pamilubluban. Tandanan tamu, holding on to anger only hurts you, not them. Tutu, ali? Tutu. Kaya kapatad, ibulus mu ne ing nanumang kamua king pamilubluban mu, ban potang sisimba ka't mamarap ka king Apung Ginu, mas lalung mikalugal yang masanting king pusu mu. Amen. Amen. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, ibulus ing kamua, ban maging malaya. Kapatad, ing kamua makasura. Maniwala ko pu kanita? Yes, ne pu. Ali mu king pangatau tamu, nune pati king itsura. Kaya ibulus mu ne, ban e ka mu lagu tune, e ka mu santing tune, ing tune kapanatagan at saya, keka mu namang panamdaman. Amen. Amen. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, ibulus ing kamua, ban maging malaya. Yan pu ing panagkat na kekatamu ing Ginu ngening Huwebes a iti, sana nanuman kamua king pusu tamu, lako tamu, ban tune pin ing Apung Ginu yang maglugal kareng pusu tamu. Amen. O, palakpakan taya pu ing Ginu. Talakad tamu pu ngeni. Pakamalan kung kapatad, ing Dios nasa neng magobra ing tau kambe ning anting metung a kayabe king pamitatag king bayung lelangan. Aduan ta ke yang pagkaluban na katang tetagan ganap king obrang binie na kekatamu. Nga tamu ngan sumabi keya, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal nang Iglesia ning Dios, ban kapilan man e tuknang meyatad king mayap a balita ning kaligtasan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing siyentipiko, inhinyero, at talapagobra nu man karin, ban mikamasala lang panlalawe king karelang katungkulan, magobra painturu king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang alang kapanintunan, ban agad lang manakit obra, makabalik karela king makataung dignidad a manibatan king pamagobra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngang makatipun keti, ba tang atalastas ing kailangan tang pakisanmetungan, ing dusa ning kekatang obra, king sakripisyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, mananu na sanang ing dapat da ring kekaming gamat maging panalangin la, at pangaku ning kekaming pamisanmetung, makataung dignidad at kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi daralan mi, a ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pamanalangin mi, alang paninap, pangisnawa mi, alang isipan a daptan, alang kaburian at kapagnasan, alang lugud at pakamal, king gamat mi daralan mi, a ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pamanalangin mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing kekang Anak, dinaun na ing keyang bie ban titipunan ding makakalat mung anak king metung a pamilya. Pisanmetungan no sana king kapayapan ding pusu ring sablang tau, niting sakripisyu at saup na kaming sumulung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintingan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing kayang banal a esposo, kayabe ring apostol at ing sablang banal a tinupad king mal mung kapurian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ding pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ngeni pu matula tala ngan pangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. grasya. Purian me ing Ginu, a kaladua ku, at lagyu nang lusuk banal. Purian me ing Ginu, a kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Purian me ing Ginu, a kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya't mapaglunas ya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkaluban mu kaming bayung sikanan kapamilatan ning metung a tinape at metung a kalis. Saupan mu kaming miyampang king lugud mi at pamikaluguran karing dayuan at karing sablang atyu king pamangailangan. Ban misan a aldo, makapagkasanmetung kami king kabilugan mung balayan, king labuad da ring mabie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, at kapilan man e ko mimimua kenuman. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu. Miras na.